بعد فترة طويلة الصاروخ الصيني يظهر من جديد. Three liquid fuel main engines soon will throttle back to 72% of rated performance down in the bucket, reducing the stress on the shuttle as it goes transonic. Station crew compartment that brings a bay window view to our celestial backyard. أين تتوقعون هذا الصاروخ اللعين أن يسقط؟ في أي مكان؟ لذلك أتمنى من الله عز وجل سقوط هذا الصاروخ في مكان خالي من البشر.